Azul. Akka tettwalim, ddexxan yewweḍ-d même ar dakini, ar Tizi Wezzu. Beɛd mi tekker tmes iḍelli, deg yiḍ diɣenni, tama Bni Dwala, Taxruxt, ar tama-yin akkit, akka si Tizi Wezzu, ur d-tettbin ara la région neɣ idurar Bni Dwala, Iɛeẓẓugen, akk ar tama-yin ur d-yettbin walu. Bien sûr, d ddexxan n tmes i yekkren s waṭas. Malheureusement, encore une fois, encore une fois. Attan temdint n Tizi Wezzu tettbin-d, surtout lǧiha n Rǧawna, tama-yin ɛlayen. Ya, am akken iɣumm-itt ciṭuḥ n ddexxan, iḍel ddexxan am yedda. Voilà. Akka akk yettekk-d ustehzi. Astehzi, bien sûr, if ara d-nawi ass-akini, di tewriqin ara d-nawi ɣef tmes-akini, ɣef yigran i ttaǧǧan imdanen ur ten-ttɛuccun ara. Abandonner la campagne, malheureusement. Plus, diɣen rnu-yas wid yettḍeggiren tiqerɛunin n ccrab d lbira. Widak i d ssebba tameqqrant. Bɣan ara kan ad ttwalin imdanen mliḥ. Ttruḥun ar lmelk, ttawin lbira, ttessen dinna, ttḍeggiren tiqerɛunin, tiqerɛunin skarayent times. C'est connu. Ulac tuffra. C'est pas la peine ad neskiddib ɣef yiman-nneɣ. Voilà, ma lebɣi, au moins yebɣa ad isew yiwen, isew. Meɛna tiqerɛunin-nni ad tent-yawi yid-s, ad tent-iḍegger deg umkan anda ur xeddment ara lhemm. Voilà. Nniɣ-awen, lǧiha akk Iɛeẓẓugen, Bni Dwala, akk lǧiha-ina akk tɣumm-itt ddexxan. Tɣumm-itt ddexxan. Ncallah teḥbes tmes, meɛna ddexxan mazal ileḥḥu. Axaṭer ddexxan mačči d agu. Lferq gar wagu akked ddexxan, agu ileḥḥu. Ddexxan yettɣima, yettɣima dans l'air. Il faut beaucoup de temps bac ad d-ires, ad yuɣal d iɣed. Voilà. Tizi Wezzu, ass-akini, lḥedd, attan 10 ɣer 10. Bien sûr, 11 ɣuct 2024. Seg Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Ssaɛid. Tanemmirt-nwen. Abonnez-vous ar Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen, ar tufat.